ngasi pairing taraga nithoi pali matung di taraga humdoi ni palani ngasi tang kuntra thama lisingani kunga taru ing irai numit asigi oiba rasiful miyam da paudam jari ahamada lokhachaba mes rasigi ful laibak phabata natana wakhal thokpa amadi thona phudokpa ngamjaba numini ningan nadrabadi akhanaba thorum su ningthina pangani leisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam lei angauba bris rasik fal imung manung wa tanaba kanagani matang charabadi thona phudokka phagani amade yenaba yabasu kokchagani wanom thonom kanagani leisa pakhangi oina ningba mapadi charoi thoni polam lei angauba sangom mithun rasik fal nasang naran sakot naba hona horo anauba thorum da khumang sauksin gani hanthaba loina rabadi phataba thabakta thawai yaugani leisa pakhing yoina ningba thungani thoni polam lei higo karkara sigfal puning phathaba amadi nolungna chachabana khwaidagi saphagadaba numini nakha thabagi wa ta dabana phagani amadi arang arak siksillu leisa pakhing yoina matam hawon kho thoni polam lei angauba seng singara sigful maithiba leiroidaba numini mata manghandana aningba afaba thabak sing panghauro arang ara loksinba matang yamna sagani leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei angauba kanyara sigfun mi pairamba koksaduna nathak thongbana salani hakchang su khingani anauba thorum panghauro afa pungi thabaktadi pharoi leisa pakhangi oina laibak kharadi pharani thoni polam lei higo tulara sigfal miyamna yagadaba thabak pangba natana atai pambai irai leiroi hakchang di khingani afaba loksing phangjagani huran manadi tathi leisa pakhangi oina nungsibana chali thoni polam lei higo brisira sigfal hena sa chawbadi matang charoi adubu miyamna chanbi sading hanthaba ngamjaba amadi ningan nadabana afaba mafam kanbadi ngamgani leisa pakhangi oina nungsibana chali thoni polam lei angauba sangom dhanura sigfal ningba thungani singnaba thado anauba asaga loinana pangba thorum sing mahei yangani ngakpa ngamloidaba wadi ngangdabana phai leisa pakhangi oina mai paksagani thoni polam lei asingba kismis apigani lei asangba kismis mathangda lokhachaba makara sigfal ningjaba thungani misang su yamna leigani apha apunabadi koksagani nasak naran sakotnabagi maram lakani mahu chawbanadi tathi leisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam lei higo kumbara sigfal naitom thau pangbada kana phum khangloi wajau nganglaga mahu chawbani hena tathirakani khuselu nolukpa ingthabana bafagani leisa pakhangi oina matam loba phai thoni polam lei angauba seng aroi boina lokhachaba minara sigfal nakha thabagi maramdagi marup kainaba yaba phingbana mangjaba numini yengnabadi laksin gani amadi parki loksing yamna lei leisa pakhangi oina ningmana ama oigani thoni polam lei angauba thoni polam sing asi isana ningjaba laida soidana baki katpiyu soidana mahai phangjagani matang asida loijare mayamda pijaba ngasigi oibara sifal punokpu amuka hana khurumjari